الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axinu raxa sukuɲa, a ɲoŋoda xana xa hamaynga xa mungo fiti. Allah subhanahu wa ta'ala wa ɲagana Allah ganda xeeri ɲaŋo su kof manten dangani, na watte ke be ga dunadi sasa na wurgi bakka musulmon kamma na ɲodanga junubu xafariyenga. Oro kebe gadi kenne a nanti muslime an ga ta na Allah bata batu moxo be a ga da ɲamare. An ga ta na walla do farenga sallallahu alaihi wasallam warre moxo be Allah ga dungene farenga da ko sallallahu alaihi wasallam. Xa maxa tanga bati kille wutu kebe tanga baraje murnu manga xeeri kitana manga kisini balawiya kille kebe. Allah ma ko faren ma ko nanti kenni bati kille ɲa. Hadise nga no ngani, عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ke ɲa ni Aishatu radiyallahu anha, faren kagume, a ti, Allah faren ti sere wo sere ga na ho kurumbari ti dina ke di, na ho sagatandi, na ho joppa, na kuta ɲimme nga na riti. Tanku ya ba, an cimme ya ba, a ranga tan. An da gollin dabari, kebe ganta dina ke di tanga baraje murunu. Allah faren ta sagante ɲa na kamanga. A wa riwaya tanandi Muslimu danga nanti, sere wo sere ga na golle golli, golle kebe, i ɲamariye ganta kamma. A wure ani, Allah ma ɲamare, fare ma ɲamare, sallallahu alaihi wasallam, golle ke sagante ɲan. Yo, ke ɲa ni bid'a, a ya ni ke. Al bid'a, al muhdathat, ho joppanto, fo kutunto yimme nga kundu nga na reti. Allah nta sere barajin ken kamma. Haran kama nga ne nga na siro, wal iyadhu billah. Bid'a no nunga bunyano, honu wano mukaffira, honu wano fasiqa, honu wano kunna sere ɲa ɲana fasiqi nga tan kabari kafiri fe. Xa bid'a no nu yogono wadi kunna sere mbagan islama ko, wal iyadhu billah. Allah gando tanga isu kof manten. O ga digamun kebe kamma kenne ya. Soron kete ho be ni ke watteriye. Coronavirus, Allah gando kisai, i ga garun kutunu ti yimmunga. I ga garun canqini, i ga taxuni, i ga simmene, i ga kuyun konno ti du i kundunga. I na yilletini xadi, ti alxamisan kotanga, soron cuna me mugu, soron cuna ɲa xambane, i nan cumu, ko Allah na ke watte girindi. Ke golle dabarinden ni bid'a ɲa. Alxamisan kota na meɲi, na kota xiri xiri nanti asiyamul jama'i, na jaman cumen dabari, sunxaso fe. Na meɲa kamma ti ho sababu dangani, kem sababu be gani kenga, ma golle be gani kenga, a kabante ɲani, ken ni bid'a ɲani. Sere wo sere maxa dabari, i go yaxare. Saka yaxarin kara. Lemine xirse, an ga na mugu nanti ti sume ɲa ɲana. Bito sikin cume ani ma ken xala misan cume ani ba ti ke balawu be ga, jangiro be ga duna dan giri, maxa golle ke debri. Maxa golle ke debri. Maxa sumu ken xanne maxa. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ra tirindi nanti jaman cumen xana kammoxo i ga me kappa kammaya. A na ɲi misali di, a ɲa sunxasoyi, a ɲa sunxason tanan ba xo tenengen do alxamisan cume. A ti, an ta dagana, golle ke dabarinden ŋa an ta dagana, na meɲa kammaya, sumen kammayi, i kunda wari nanti keni howani, sahabanu ma ɲa kamma, radiyallahu anhum, i kun ma ɲi lahidun kinni me nanti na me kahu ke kota in cumu tenenge ma alxamisa do hube ga ko ken xawaranga, i ma ɲi ken dabarina. Ibn Uthaymin rahimahullah, a ti sere be ga ke dabarini wa kanna, hi ken maxa xoro buru maga daga hube ga nxotonta keya. Ke ɲani, sufi kan kan kille ɲani keya, kun ɲana mexa gemmen dabarini, fin konŋen kammayi, a xirxirente ngani a na ɲini Allah ma xirxire, fare ma xirxire. Keni tasawufu ɲa, wal iyadhu billah, be ga ntatu keyan. Sume ke be ga soron xilli katta WhatsApp, Facebook, Instagram noxonga, daga wara wasailu nun kutunga, rajun do telenkanunga, i ga a sanqini, o na koni da nanti bid'a ɲani golle ke, sere wo sere an ga tan Allah batta ti moxonga farenga sallallahu alaihi wasallam, an ga tan na warday, maxa tanga batiye dabarne, a ga ma ɲamari kibeya. Kiyani, Allah gando do musulmen le men cu famundi.